John Terry. Na Daudi re. Ni maretetwo bash. Na metetwo bash oro uguo ri. Uguo no guo marararĩrire. Kai maretetwo bash itari irio. You see, muthu muhindi witagwo Mehul. Mehul. Yes. Makoretwo makimuthukumira. Mehul ugikaigwo hindi ri. Witagwo hindi wake. Mami yako. Hindi wa miako. Ona utuika thiku ici they are rivaling for that identity with the Chinese. And no, the Chinese are giving everyone a run for their money. Absolutely, when it comes to infrastructural development. Yes. Reu Mehul re. America kurikia project ni rekwo kindu gitagwo handover kuri client. Na niwe mwako wa mweri to ni ndutite urutaga ta fae ihenya bebe leta babe bebe kitu gani lala bebe bebe taka kazi kampana taka weka mawe kokoto kugutire kuhumuka weka Kabiru mimi naona toka bali Kabiru kuna bomoa mwende kwandika ira wa mwako kuragia atiriri bebe jua jenga kauga bebe jua bomoa vitu mbili pelekana lazima najua bomoa najua jenga hiyo kitu mbili pelekana acio na hindi ni expert muno akumumura nyumba irabatara demolition professionally ni mo kugira nyumba ya gorofa ithano thi mate kuhuti icio cieke icio irigainie. Yes. Kwa hivyo bebe lazima najua jenga jua bomoa alafu kitu moja najua bomoa. Ujua ntena Daudi na squad yake ri Mehul arake mena sasa sisi kusa complete building client purai kabisa client sema purai sasa kama client na purai sisi yote napanya nini na purai na Mehul ri tio hindu ria muhinyaniriria ni uhindu wa kiriu ti uria wa tene na mabanga wega muno auga mimi nataka poorman ino ro muhindu ndagiwa foreman nataka poorman tengeneza watu yako leta mimi iko sere kidogo kwina ndia nataka nyinyi nakuja sere family yangu iko sere iko toto yetu soma daktari toto yetu kuwa daktari mpesa sasa sadiko mpesa yeye na fugwa roho ya watu yeye iko cardiologist sasa sisi iko sere nataka ita nyinyi kuja naona toto yetu naitwa Priyanka. We to ata Priyanka. Like the famous Bollywood actor Priyanka Chopra. Very dashing, beautiful bird of paradise. Yes. Uga sasa Priyanka kama iko sere, sisi sere ke aye kuwa daktari ya moyo. Cardiologist nyenyu kuja. Maraki ala dia tu kuo hindi. Ara itura dia siake. Yohidi. Ara siaka la vinga. Na cia oitire yago uguo maragitwo na muhindi ri agwitite kuraihu muno ni background ona wigirite mata tucingagirwo haha ordination ri ni ota yako matara njuire mbere yaku ni matirie njuire nyingi itarekaga kununga okubel heja mu matanuka ajita okubel na nisimungagirira volume ni kiugwa moga bebe kindu gani bebe bebe bana ona mazuri wala tanukete kau maragia kahora no akatanuka ona mara ye taka bei ngapi panya 1650 bei miso customer maragitwo maretwo Parkland. Yes. Uta mara mutaburuko wa irio ri kindu matano na noki no nyama undu hindi naguo yanya sisi kama sema mambo nyama yo sisi bangula sisi maziva kama kitu ya nyama sisi nakula maziva ya ng'ombe sababu ng'ombe kwetu taka tipu ng'ombe ku ni ngai yao iyo ng'ombe kwetu taka tipu hata sipokuwa ng'ombe mimi singekuwa mali iko muga ko actually in India cows run in the roam in the street ogiria kenyua maono no ni athiete ko ure ng'ombe India cigeraga Koinange street Moi Avenue
Freely. And you cannot ng'ombe kihituka. Everyone stops. Makauga vaja Mesia na pita. No, take your house. Yes. You know, theirs is not a monotheistic religion. Monotheistic, literally Christians, we believe in one God. Theirs is a polytheistic. They have very many gods. They have the sun God, the light God, the God of war. They have so many. They have Hanuman, Shiva, they have Ramayan, they have many goddesses. Nigia does you know I gave billionina nuduna kunari. Yes. No, I gave. Umara tu aku. Right, you take me introduction. Woody got body, can't get hay. Body got booty at our yard, Woody. But got out of your high, but you taught a jonte. What got a boat get a building my patel. You know, what the with the mark or a go out. What did I go my patero? Miss Emma, you go my patero. Nama panso pachas. Ale kagia kile mari ke ide matova. Boy, there you got this bara che. Bara che. Yes. Makita na ya kemcho. Na ga so kya chalu se. Kya dise. Kemcho chalu se. Mara kero puja salimia batu yetu Daudi na timu yako. Nyinyi bili taongea. Thank you. Tumeitwa Daudi. Mehuru ni mdozi yetu. Kwa tupatia kibalo na ni msuri anatulipaga analichagi. Na tumejenga vitu mingi na na tumefurahia kukuja hii chele yenyu hata kama mshiji. Wewe toa hiyo chija. Pantaja chija wewe. Kitu gani Daudi wewe zao? Oh, sorry boss. Tutakula na tu piga chele lakini mawibo sile mnapiga hatushikanishi. Kama DJ wenyu anaweza kutuonea kamoja kawaja asali ama kajoi wa masalia takuwa nyumbani kidogo tu ile tusikie hata sisi tuko mero hiyo tagalia. Sasa nataka karibisha watu yote sisi kusa serege ya toto yetu daktari Priyanka. Sasa sisi taka kula ninyi karibishwa. Hello ni akinya githa ya kuria sisi taanza na wageni. Daudi gwikira irio ndio na matiramenya niki gwikira na iyo ugire ni mutamburuko na indo cia mwiriti ya ndengu ekera meta okari yake kali aja ina kali ndengu muindirie ndete ndengu muno nginya ni maciaragia mai-ini ikauma makari acinjithi nimendete ndengu na minji nyumu. Yes. Na njahi they love serious. Kira mane kira. Maikara the kurumari. Wa bere kuga wa ine Daudi. Gai. Eke dau. Wara iviri ore wena ire cia keta kanogo gacia ire. Reke mathithine irio itotiritwo biribiri taruru niru kana uko hindi ri ya mundu nginya iniuru wara imani ndirahia kana nginya njue ri oria mehuru Isa kura tunakura ndio bado mnakura. Sisi kula hiyo kwani shida iko wapi? Maaga hiyo pilipili yote. Hii pilipili sisi weka mild. Sababu sisi iko wageni na weka mild. Ona batiroretie. Sasa mali sisi toka hii tunaweka pilipili hoho. Mali sio hoho mange tu ya kanugu. Gaiye. Ndio mundu aretherera mai.
Pana kunywa maji, pilipili zuri za pisa tumbo. Hii pilipili nayo ni kama mauano. Kwani mnataka mtumalize? Mnataka kusema hata wale watoto ile chakula wana hii kwanza toto hakuna pilipili. Nginya itirona. Waginya ihezi amani rakaria pilipili. Naone guo maritu heire. Itakenda igwa pilipili tocio. Ciakĩrora ũkĩra nginya kũruta igoti rĩrĩa thirikari warai na marero atĩ ĩkĩrĩtwo mild maona rĩu mĩhu nĩ waramahĩngĩca Sius ndugu yangu unaitwa nani? Mimi naitwa Chartu Vedi. Iko swali nataka uliza? Iko swali nataka andũ aya warai matirĩ rũrĩmĩ nyamwĩra andũ ĩranginya ciara na marauga watiĩkĩrĩte biribiri ati no kũminjĩria kama pana sidwa kula hiyo vacha napatia wewe chai. Hey, did mendete chai muno. On our offices the chai they have a designated person to make tea. Meta go chai wala. Vacha naitia wewe chai wala. Na lete ya wewe nini? Chai. Chai. Abadari hiyo chai. Ya imanse hiyo pilipili tatua. Mimi nasikia moto mpaka kwa jegeke. Yo chai. Na utiriko karabire kuneo. Warai maĩkĩrĩte nginya cai biribiri. Kari andũ a mũthemba gani? Cai nĩ kĩndũ gĩa gwĩkĩra biribiri kana gũkwanja. Hiyo pana pilipili chai ndani, hiyo masala kidogo. Masala mado. Maroro take. Kwani nyinyi kasirishwa na sisi toa majozi? Mazozi ni ya ukali. Marathiĩ bypass maruga tũgere harĩa exit 4 exit kĩ? Exit 11. Tũgere exit 11 nĩtũgĩthibithagia kĩndũ mathimithia nyamarĩ maraigua erĩ ũndũ irathigĩte kũrũrĩrwo biribiri ĩno manikarĩ tatu ĩrauma rũrĩmĩ warai nĩkĩo hĩndĩ acio makoragwo marakarĩte thaa cio. Pero hii pilipili sisi veka ni ya toto. Kuna pilipili. Ya Misiri. Makĩgĩra kĩ? Andũ a Misiri mokaga magakombora ndereba mathiaga makĩendagĩria andũ tũindo ma estate-inĩ. I think I have nĩnjemanĩtie nao. Na they have convincing power. Me mathufuria marĩa metagwo non-stick. Me tũndũ we ũngĩgũrania. Yes. I have met them. Yes. And you see they actually give you a very lucrative deal on hire purchase. Purchase, yeah. Yes. Makura, you can take the sufuria, very good sufuria non-stick. They pay 3 months. Yes. And they don't have trust issues. So kwĩra ũmaciwe ndũgũthama na mana tunywo nĩnjũĩ andũ mana matunya na matunya in the pretext ona tia gũkũ. They also sell very good carpet. Mĩgeka. Mĩgeka. Yes. Kwanja moro-inĩ nĩ ta watheri mendagia kĩ? Carpets. Acio na cumarĩ wĩho. Mũgũkũnjũragĩra mĩgeka. Mũgũkũnjũragĩra mĩgeka yagĩrĩte. Kwĩra ruta iratũ ranga. And you know, no one buys a carpet alone. You have to have an opinion leader and a neutral person. They fatalaga election observer. Mũndũ ũthiaga akĩgũra carpet is a very decisive person. Nĩ kũrĩ andũ very decisive. Yes. No, there are people who are very decisive, but they are few. Aya angĩwona arĩ mũndũ ethi kũgũra, you can tell.
Hena kamiti. Aitha mathi kũgũra carpet kana a big electronic ta fridge. Nienda an opinion tondũ muga mũndũ enyoike na mbia nĩ aturura. Nĩ atururaga. Ana mbia gũthĩtwo na kĩ? Na kĩhato. Ũthia hau kaigua andũ mũrania. Chantel nona kala gani poa? Mimi napenda hii ya zebra. Agacia zebra nĩ ciathirie fashion. They are not as fashionable. He hĩndĩ irarĩ fashion. Ero carpet rwa zebra rwendio mũno. Rũgĩthia fashion tondũ wathiaga kũndũ ũkarũkora. Moni utura kauga okay nyamũ ĩyo nĩ yaingĩhia mahũa ni too complicated and then he no mwako heo you know some observations hiyo kimwagilia tu chai au no me a carpet ila hawayo live when you buy a carpet you now you know for momentarily ni mwaba ko mukia ite yes mukia go thake captain yes and you know when you have a carpet it also elevates your status so mundu ni ira arutake iratu yes carpet ndiraga na iratu ona igua ugite congregation ka rugongo ri igua mena ni ahauja kwena mugeka ruta iratu ndo iratu cia ndigi makarituhirwo ngene mugeka yao no ni matu sturu tuikarenja arume matiendete kuruta iratu kwanja cia ndigi kwanja ona no there is an age you get ndungiruta kiratu rungie nginya wabe uikarengi. And some of us are there already. What have they can stay at? Okay, Peter Mkumbwa. Nekirato kia rori arohora. So a carpet will give you know, a carpet is a revered thing. And nikio igua ugituke ndwetwo red carpet reception. Nikio natongoria kima bũrũri moka. The carpet is a sign of opulence. Yes. And panache and finesse. Yes. Uko te kondo kwena mweka ona we wĩkũ ni wĩiguaga yes. This place is royal. Ni feel good. Yes. Na ne humbera floor especially here no wako brado chuza furo nere wakora yes no kere carpets and call rugs yes ila cietagwo rugs Chinese rug kegoro kagatire raithi rugs ciumaga rĩrĩ there are some few people who can afford the ones that are called Persian rugs wagwetado Persian ni de muno adware amekira nyumba cia Persian no yo deko carpet ya kuhumbira floor is just you know an interior design kanini kaigero metha ni rago na warago una kobeke gwaigua the carpet you need resistance oria honu irio no gwethangi urake utangiraga kindu yes na ndo ya Persian rugs of course they have the way they clean them tondo quick cleaning ya carpet ya brot yes it can be a nightmare aikondo gutwarira service providers ale mahura ake mahura carpet tondu muthenya wa kuhura mugeka ni wa kuhura ki mugeka ni wangu muthenya wangu ni wake na nduhura carpet muno winyoika especially koro we ihuririe wall to wall yes ayua sasa mso we oba wiki giturenge sasa mso you come over to my place weekend. Okay, there's your name bash. Kumbe wetu mugarureka. Uroka athari bara utakumenya. Yes. You see one kwamba kwarura mugeka nyumba. Yes. Ni urabatara mundu umwe wa kwamba kuoya giti. No ngi wa kuruta ki? Ungiagucie carpet. Tondu ndungiranga carpet na ni roya giti. You cannot. Nira matara umuoe uyu ngiagucie. Yes.
Na mani ici ci macaria-inĩ rĩ nĩ ituĩkaga kũhũthĩka residence mwena ũrĩkũ? Mwena wa carpet. Sasa Brayo. Aki nimekumiss Brayo. She come over to my place on Sunday. Asiendi church leo, kuna ile inaitwa kanisa mashinani. Watu wanaenda kwa mahauza watu, so leo tuko church. Epitia Aki. Brayo kahau. With his ego and testosterone. Yes. Akahayo esa by the way. Ikapeti kona vumbi inanipea allergy. Nasikia tu vumbi. Sikia tu vumbi. Ishu najisikia hiyo isha kutoka nibae. I don't know kama unaweza lift hiyo chetu itoe hapa nje. Na leo kwa uraka apeti ni uvatara a beautiful volume of water. Yes. Nyamuyo nĩrĩaga maĩ. And so. Brayo rĩ. Akana yo kihato kiria kiumu. And you know when you wash a carpet, especially oko ikara kuba third floor, you inconvenience practically everyone. So the one, do kemiga farada-inĩ yaku. Umiga ha landing-inĩ yake. Ya stairs. Au nĩ wengĩiganĩra. No mĩtambũrũkie. Tondũ rĩu ĩbataraga rĩu mĩtambũrũkie yothe nĩgetha ũhote kũmĩthambia. Rĩu tinda hau wĩra wa sasa Mama Karanja. Peter tu. Mama Michelle. Ni sawa. Tutapanguza hapo kwako. Huyo rĩrĩ ya maĩ. Brayo athongithirie kĩhato. Carpet gũthambia is a whole day's affair. Umenye ona buro timu itarĩ so much space. Yes. Either tware kũrĩa thĩ ground floor. Kana mambate rooftop okorwo nĩ mũmĩrĩ. Akorwo nĩ kũrĩ rooftop. Yes. Panda juu. Yes. No, utaimithie mũthenya ũrĩa andũ aingĩ matarahũra kĩ? Matarahũra nguo. Yes. Tondũ carpet nĩ ũndĩ anĩkagwo mĩcuri-inĩ yanĩkagwo kĩ? Ngiriro-inĩ. Ngiriro-inĩ. Yes. Brayo ndĩrakuga nĩ athindĩkaga kĩhato. Hapa ni kai mesini. Yo ngara. Gĩro kĩhato na kaburaci karĩa kanini ka guoko karĩa ga gũkuua iratũ. Na nĩgakinya handũ gathiriba ũgakũrutithia ciara. Na nĩwe carpet no mwaka ũmĩrutie kona. Ũthiĩte. Yo kama ni mnanunua makapeti zingine bright, wewe ununua tu kapeti ya brown. Akwĩra jina ndangĩhũthĩra brown nake ahũthĩra brown. Hizo ni za watu wa moshadha. Na nĩwe carpet on average, even a small carpet. Ukiuga rĩu ũkamĩanĩke rĩ, at least nĩko nyuĩte maĩ mĩtũngi ĩno. Ina kwambata. Ona kĩatĩ akĩrakaragio nĩ inyuĩ. Agora. Bora mnatumia maji hivyo. Wani ni carpet tunavua. Unajua baba wa Idhila analetanga shida sana hii maji mbili bila na luka juu. Kwani unavuanga carpet kila siku? Na kila siku ukiana ikuja huku lazima mvue carpet. Wanaga kaji ya kuona okay. Oguo nginya andũ nĩ mamenyete. It's a trend. Wazo kaigua rĩu mũkihito ndakĩ na masculinity ya mũndũ rumeri. Akilonzo, wacha kelele, wacha nikupe so usaidie Brayo kuianika. Tondũ kũmĩanika. It's like it's a forklift affair. Nĩguo ĩ nditũ. Na no mũthi mwaneke ĩwaharũrũke gwethe ningĩ mũcokie square one. Sasa hizi ni gani? Negwĩra kĩndũ kĩa mũndũ thĩ na cyo kĩa mũrume. No kĩhũra carpet no mũgũkorwo wĩ mũgĩ wa njata. Ũrore itu. Tariũ guo matukũ ma kwĩna riũa rĩ. Yes. Very good time ya gũthambia carpet. Very conducive. Yes. So he ndio ngĩhũra. Mbura nayo ĩkĩ atĩa? Ĩrourĩrwo nja. Yes. Nĩkũ mũkangaha. Ndĩgũikaranga nja. Yes. Brayo acoke ahũrithio carpet imera igĩrĩ.
Acoke ahoranio. Amena carpet. Mugeka. Ona amani atindikite kiato kamenya ari mira keiko na kugura carpet. Acoke teo. Okay, hata kuosha carpet na loves na kujia na wear. Useless. What does she say? Ana nirio gure tware ogatene ndodo autinda kiuga baji agitoka baji. Yes. Abaji ri muru ari nierga kwandiko kugwitagwo kwandu ya makorogo in the maritime business. Maritime business ni iria-ini. Yes. And kuri wa siri wa uhoro ucio wa maritime na minerals na ki. No, actually, it's a whole state department ya maritime. Yes. I think ikoro kwa ministry ya infrastructure. Infrastructure. Tio ya Joho. Ya Joho ni mining. Ni mining. Na blue economy. Yes. Leo moro ni akiri akwande kwa kou. Ni muarafu. Yes. Muarafu uyu uri is the adware we wa ngo cia clearing and forwarding. Yes. Aria metagwo the people who move cargo. Yes. Hado makuaga indo, but the people who move cargo. Yes. Cargo haul. Bigwa haul. Dika niwe containers ko cia deketo maesk. Yes. Modo diraga na maesk ri. Modo ara heido na container ta murage wa modern furniture Pacific ri. Adwacio taige afanda. Tobanagira turi andu ta 10 tukihoria container emwe. Yes. Riu ndu ukiri andu no riu madiraga na ma container. Yes. Uyu ona murigo wake ni heo priority port. Yes. Na buthuri eta James Waithaka akuria Keleni. Yes. Riu mwarafu wandikite murio wa Kabajiri. Nyana kimwirite atiri I would like to meet your family, get a good time with them because you are a good person, very good person. You go good, very good, Joseph. Joseph, you do very good job. Oh, Joseph niwe muru wa Kabaji. Yes. Very way wane horo wa high seas ri. Niku akirutagira wira kundu kuriku. Mai-ini kuria Kianda. Yes. Maundu ma maritime muno na guku bara. Guku. No very common thing. Guku muno ni iria cietagwo dry port in Naivasha. Dry port in Naivasha. But there is of course where it lands when it comes here. Yes. Maraki Joseli. Maraki Raithe. The athuri maigana ona. Yes. Na moke na atumia immediate family. Maharuruke Kianda. Yes. Na muthuri he miaka okinyagia ona ugitara family ri. There is that one friend that you share your darkest secret and your deepest past. Yes. Riu aragita waki niwe maru wa nyina na thurio angeri ugwa family na atumia ao. Yes. Mego ikoroka na karwege. Nda yake ya rwigi. Yes. Yeah, sionda ya nyoni. Ladies and gentlemen, we are now approaching Moi International Airport. We'll be landing in the next 5 minutes. Of course, temperatures in Mombasa. Nema paido tini mafuta yokuwa. No mwaka magushia ayo. Temperatures in Mombasa. 36 degrees. I'll be on the ground. Now, come in cool. I'm set to help you out. Welcome to Stream Mombasa. Nĩ bati ya kothi. No mwaka uya. No uri urakura no guo raihaga. Flight time is estimated at 6 hours. And of course, please, flight hold me shortly. Mai kinyamla gwa ko nginya surare rio. Go nginya no maronio njongorofi. Njongorofi. Ndege ni mukira
makoragwo emergency exit the lavatories yes maragikinya Jocelyn yaragibangirwo itinerary munene wake aramwira ambe amake nie kamwira nake atia nake akinye yes marakibukirwo mukawa waja taicho ithano yes ni maguikara wega kianda ndio kaba jire mena waki ni weri witagwo kanyeri yari ni maranyitekaga na acio ni makinyetie miaka iri yari atumia ikarai haria ithu tuikare haha waki ari marakirwo ni marehirwo kindu gitagwo riri ona tikurehirwo to ni ya mwarabu ucio ni ari yacht igataru Nigataru imeomoka. The canoe. The canoe. Etio. Na tiboti. The kure ngurani yacht is a rich man's asset. Yes. Modu the way yacht. I only know one person who owns a yacht. So a proper yacht. Tika toto kuingira harugu. Wego mukanyitana mwi mobatha muihule itha kena federa yacht they even go up to hundreds of millions. Yes sigorona ukira ndege ezi helicopter marakiro riu megutinda kundu megutinda yacht-ini ya mwarabu uyu marake mitonya kanyeri yari kwira kambanji ni wakiona guciara tikiria watage kuiwa kiuga nanda hetagia ni ithu acio turahura ndia na nu yochiria riu yacht ya itonga ri they have everything including drinks. They have a barista a chef yes masseuse maraba mararega ayu netu kwamba tutigane na hogwa idalile netu kuanete na atumia maya kwa ukenyo ni miago no tumeni igitha bari itu itharare ningio mureta hot stone ri igethire ya kuigirwo thiota kanyeria maundu mau ndehotana namo yes maragithie mai-ini thiini almost 5 hours in iyo ni thabari ndaihu yes mai kara kuto gukiheo kiri mundu arenda yes akauga ndukaneria kau waina ni uguo na tuhiga thuca ringi ni barista heo mathucaga cocktails thucakangi na mundirera kanyamu kau kara mundirwo ngirathi-ini ndio mundirera kaburi kau ga maundu ta maya ndungiona Nyandarua iwe no rokiire aumete Karamton no rokiire riri kapteni wa nyamu ino ri makija riu ni kwanjia kugia mairia macoke shuri nyumu aramera there is a problem we seem to have a mechanical problem the engine has some starting failures so arauga ati akanyeria so we'll have to wait up a little. We have just from a communicator on satellite help is coming in the next 3 or 4 hours. Someone should be here to assist us. Kanyeria arauga nyambo ni aingiria heho ndirahura mwathani atiriri tumerio tanjona na hindi auga maigirite iria-ini mathaa maigana 5 ni athiu those are very many knots what are nautical miles ni maigirangite umarakimuria excuse me you have say okoa sisi okoa jahazi of us yes within 5 hours. This is not the first time it has happened. Na meginya atumia ao awe ndukambe kwira atumia uhoro uyu mekwanjia kuga mbuguku ni tukirire mekwanjia kuina nyimbo cia macaka yao kama kara vikara uga ina kireba
Ayai mamuisha. Mwiharirie ingoro. Ndere hiro ri anyu kwaja nduma ingira. Bogo ndi gukira we. Bogo. Bogo. Niene ndamenya ni ndirarotete. Yakiona kundu thiururukitwo ni mai. Nyamu ino guo turi guo rathie kiinaina gou. Yaringwo ni mai turi korokwo hindi. Na iria kwana tukareti cokagia muno ni kumuinga ingiri. Mwiharirie gwetio ibande cia bururi ungi guikia. Ndogo we na kanua kainge we. Konyuire ke. Niene ndi ario na inge korani nefe. Atumia maigu horo ri. Oi, ciana cia Ngai. Oi. Kirio tukenina na ugi witu. No toria mundu uratereba atiriri. Uguo ihoru ri kuga no itoberere. Etuikara tukiui. No, there is no risk of sinking. We should be stay afloat. Oh, Ngai. Na mairia ni maingirire. Wairu rito muno mwegu ni makanika ndo mwire arore. Endo ici. Anika. Wika funguru. Ndo ticha puroreti. Marakigerio kwimairia motuku. Marahoranio ke? Marahoranio yaach. Yes. Anagia mai soketie karamtoni. You know, the people have a way of exaggerating. Turaje mani na media le kuagira omba manguo.